Ech hunn déi Debatt elo hei matverfollegt. Ech muss soen, ech sinn entsat iwwert de Comportement vun de Regierungsparteien. Ass et dann normal, datt eng Partei wéi d'Demokratesch Partei, déi ëmmer erëm an hire Sloganen seet Dialog an Transparenz, elo hei mat komesche Manöveren alles probéiert, fir datt mer déi Transparenz net kréien, déi awer hei als Deputéierten dat eist Recht elo ass, wat vum Geriicht confirméiert ginn ass? Ass et normal, ass et normal, datt eng sozialistesch Partei, ausgerechent eng sozialistesch Partei, sech hei hiergëtt, fir fir hei eigentlech e Manktem un Transparenz nach mat ze ënnerstëtzen? Ass et normal vun deene Gréngen? Ech hunn dat Gefill, datt déi Parteien déi Essenz, firwat se eigentlech ugetruede si virun hire Wieler, fir de Staat hei ze reforméieren, d'Fënstere grouss opzerappen, ech erënnere mech nach dru wéi se hei ugetruede si virun e puer Joer, ma si halen d'Fënsteren zou, si wëlle keng Transparenz, well soss géinge se déi Motioun, déi mir hei presentéiert hunn, direkt matstëmmen. Si verroden eigentlech hir politesch Ziler an dat, wat se virun hire Wieler versprach hunn. Dat ass hei déi Realitéit, déi mer erliewen.